Atua, ou te vivii atu ia te oe, o oe lava o lou Atua, ou te faaneenee atu ia te oe. Vivii atu ia outou ia Ieova, auā e lelei o ia, auā e faavavau lava o lona alofa. Ua moni lava ma faamaoni Afioga Paia a le Atua, e molimoli ai le agaga faafetai a o le agaga faaneenee i le Atua o Atua, pe a toe tomanatu i Lana lava taitaiga. Ua faapena foi lenei itula afiafi a o tatou laa atu, tatou te faafeiloaia le Sapati paia o le Atua, aemaise ai o le tatou taulaga faafetai ia te Ia. Ona avea ai lea o lou leo faatauvaa i lenei afiafi, e fiafia e faafeiloaia lo tatou Taitai, Pastor Willie Papu, le faletua ia Tiana ma le nofo a alo. Malo tautua i le Atua ma Lana galuega, malo auauna ma taitaia le galuega a le Atua. E fiafia e faafeiloai atu. Faafeiloai atu le Laulau-a-Fono aemaise o le lavaloa o le galuega a le Atua ma e o sila maimoa mai i lenei itula afiafi. Ou te fiafia e faapea atu, talofa, talofa lava. Ona valaaulia lea o le aufaipese i lenei itula afiafi, e lagiina se viiga ia maualuga ai le viiga o le Atua. Le malologa paia mai le Foafoaga i le aso fitu lea na fai lea mo tagata. Ua mavae aso e ono, fai loa le Sapati, sa faamanuia i ai, tausi ma le usitai. Afio mai, afio mai, afio mai ma tumau mai, tatou faamanu i lana malologa. Sa ou sue ma vaai, na o le tasi le Sapati, usitai loa i ai, o lena le auala. Afio mai, afio mai, afio mai ma tumau mai, tatou faamanu i lana malologa. Lo matou Tama e o i le lagi, e saga viia lou Suafa Paia, o lou Suafa e mamalu, e faavavau, e faavavau lava. La matou sauni e faalogo i lau Afioga, e te aoa oe e te faatonu e faapoto i matou, ae sili ai ona faaoaina i matou le oloa silisili a lau Afio, e saunia ma tapena ai i matou i lena faamoemoe. Ia viia lou Suafa, ia viia Oe lo matou Atua. Faamanuia mai Oe lo matou Atua i le meafaigaluega e vaivai ma faatauvaa, lea o le a faaleoina o lou finagalo, ina ia viia Oe lo matou Atua, viia lou Suafa e faavavau. Amene. O le tusi o Kolose lona mataupu muamua, a o lona fuaiupu e 23, o i ina o le a aumai ai se feau, se autu e auau i ai lenei itula afiafi, a o tatou laa atu i itula paia o le Sapati paia o le Atua. Faapea lea lona faitauina, Pe afai lava tou te tutumau i le faatuatua, o faavaeina ma mausali ma le le faateeseina o outou i le faamoemoe oi le talalelei. Na faaautuina lea o le vaega muamua o le feau i se autu e puupuu lava e faapea, ia tumau i le faamoemoe oi le talalelei. Upu na tusia e le auauna a le Atua le Aposetolo o Paulo, toa ai ma lona atalii faaleagaga o Timoteo, le la tusi na tuuina atu i le Au Paia o i Kolose, e molimoli atu ai le agaga faafetai, ona o le latou tautua lea latou te tautua ai ma auauna i le Atua. E faapefea ona iloa? Fuaiupu e 4. Talu ona ma faalogologo i lo outou faatuatua ia Keriso Iesu, ma lo outou alofa i le au paia, le au paia uma lava. Maeu le mea ua faia e le auauna a le Atua, na te manatua ai se agaga faafetai i le tautua a le Au Paia o lo o latou tautua ai, o la e latou te fai mo le Atua. E le gata i lo latou faatuatua ua tele, a o lo latou alolofa i le Au Paia. Le tio a Tavita i le tusi o Salamo le mataupu e 25, a o lona fuaiupu e 5, faapenei lona faitauina: Ia e taitai mai ia te au i le mea moni mai ia te oe, ma aoao mai ia te au, auā o oe o le Atua o lou olataga, ou te faatalitali ia te oe i le aso atoa. Taua le mea na i le loto o le auauna a le Atua o Tavita, na ia iloa ai mea lelei ua faia e le Atua ia te ia, aemaise lava le upu moni a le Atua, le talalelei a le Atua e pei ona aoaoina ai o ia. Fai mai ia le faamatalaga a le tusi o Salamo 25 le fuaiupu 12, O ai ea le tagata o le matau ia Ieova? E faasino atu i ai e ia le ala na te filifilia. Fai mai loa lea o le fuaiupu e 13, E mau o ia i le manuia, o lana fanau foi e fai mo latou le nuu. Oka, se mea ina a lelei, se tapenaga matagofie, le gata o le sauniuniga o le tagata i lana tapenaga, le folauga i le nuu ua saunia, a o le mea sili ma le taua, ia tumau le faatuatua. Aisea? Fai mai le faamatalaga a le tusi a le Aposetolo, leaga o le faavae mausali lea, o le faavae maumaututu lea e saunia ai mo le lagi ma le ola e faavavau. Fea o i ai lea faamoemoe? Fuaiupu e 5 o le tusi lena o Kolose. Fai mai ona o le faamoemoe ua teua mo outou i le lagi, ua outou faalogologo i ai anamua i le upu moni, ua i le talalelei. Vaega e 2. Fai mai le vaega e 2 o lo o maua i le fuaiupu e 11, ua fautuaina i ai le vaega e 2, fai mai, ia faamalolosi outou. Le mea e tele sa i le loto o le auauna a le Atua, le gata i le agaga faafetai, ae o lana lea tusi, o le tusi faamalosi. Aisea? E i ai taimi e vaivai ai. E i ai le taimi e lukaluka ai le folauga. Ae fai mai le faamatalaga, lea o le a ou faitauina, fuaiupu e 11, “Ia faamalolosi outou i le malosi uma lava e tusa ma lona malosi ua silisili.” Fai mai lea o le faaiuga, “E iu i le onosai uma lava ma le faatoatoa atoa ma le fiafia.” Se i manaia le faamatalaga a le Aposetolo. O le a le uiga o le faamatalaga? Fai mai le faamatalaga, e ui lava i lona malosi, ae i ai le malosi silisili. O ai le malosi? Le malosi lea i le aao o le Atua. A fesootai la le malosi lea silisili mai le Atua ma le malosi lea e faamalosi ai i tatou tatou te auauna ai, ona tatou tumau ai lea. Ona faaatoa ai lea o la tatou folauga, pe ui lava ina lukaluka, se faatoa iloa lava i ina le tautai. Le gata i le faamalosi, ae fai mai le faamatalaga i le mataupu e 2 o le tusi o Kolose fuaiupu 1, “Ia mauaa outou ma ia atinaeina ia te Ia, ma ia faatumauina i le faatuatua, faapei ona aoaoina ai outou, e faatele i ai ma le faafetai.” Tou te iloa le mea lea e manao ai le auauna a le Atua, a o se feau foi lea e momoli mai mo i tatou. Fai mai, ia mauaa outou. Lona uiga e manao ia tele ni aa. O le a le tala? E le o tautala i ni aa faaletino, a o le aa faaleagaga. O a ia aa faaleagaga? Te maua i le tusi o Kalatia, lona mataupu e 5, lona fuaiupu e 22, e amata mai le alofa, o le olioli o le filemu, fai mai o le matalofa o le agalelei, o le faamaoni, o le agamalu ma le le gaoia. Manaia aa o lo o manao ai le auauna a le Atua. O aa ia e tupu ai lo tatou tumau. O aa ia tatou te iloa ai le faanaunauga o lo o ia te i tatou ma tumau ai seia oo i lena faamoemoe. O le faamoemoe, ua i le lagi lea. Fai mai lea o le fuaiupu e tusa o Kolose mataupu 1 lona fuaiupu e 29. O le mea lea ou te galue ai ma finafinau e tusa ma lona lava galuega o lo o galue lava i totonu ia te au ma le mana. Ua maua nei e le auauna po o le Aposetolo o Paulo le mea aupito sili ona taua, o le mana o le Atua o lo o i totonu ia te ia. Fai mai lea, ona finafinau ai lea ma galue i le galuega a le Atua. O se feau foi lea e momoli mai, ua le gata o le failauga, a o e o sila mai moa mai. Le taua lea ina ia nofo mau Keriso i totonu ia te i tatou. Le mana lena, tatou te finafinau ai pea lava. Fai mai le tusi o Roma, a o lona mataupu e 8, fuaiupu e 28. Ua tatou iloa foi, e galulue faatasi mea uma e lelei ai i latou o e ua alolofa atu i le Atua, o e ua valaauina i Lona finagalo. Ua oo i le afiafi nei, faamata e le o le faanaunauga lea o i tatou, lea tatou te tulimatai ai, ina ia o tatou tutumau ai i le talalelei, lea ua valaauina ai i tatou. Aisea? E le o tatou loto na mafua ai, ae o Lona lava finagalo. Lea ua tatou sapi ai nei, ma tatou sai maa o malie, le upu moni lea a le Atua, ua i le talalelei. Faamanuia le Atua i lau faafeiloai atu i le Sapati paia o le Atua, aemaise ia o tatou maua se Sapati fiafia ma tatou folau ai. Aisea? 40 nei o tausaga o taitai lava e le Atua le faigamalaga a Lona aiga. Faamalo i Lana auauna taitai, le aufaigaluega ma i latou ua valaauina i le finagalo o lo tatou Atua. O le a ou faia le tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, ia saga viia ma faaneeneina lou Suafa Paia, o lou Suafa e faavavau e faavavau lava. E le gata o lenei faafeiloai atu i lau Sapati paia, A ua matou toe tomanatu ai i le 40 o tausaga o lo o folau mai lou nuu ma lou aiga. E i ai taimi matou te vaivai ai, e i ai taimi matou te faaletonu ai, ae faafetai Tama e le o faapuupuuina lou aao, lau auauna taitai o le aufaigaluega e oo lava i lau fanau filifilia. Faamanuia mai lau afio i lenei itula afiafi ma tumau atu ia te oe lou lava viiga. Ia viia lou Suafa e faavavau, ia viia Oe lo matou Atua manumalo e faavavau e faavavau lava. Amene.